Bonzour ou bonswar, depandan kan zot pou get sa video la. Me kom touzour, le 1er zanvie, enn nouvo lane, kan Lekol Filozofi fer enn mesaz a tou bann pep Rodrig, Chagos, Agalega ek Moris, pou dir enn tre bonn, erez ane. E nou bizin enn panse spesial pou bann dimoun ki finn travers bann moman difisil sa bann dernie zour la, avek siklonn. Nou espere ki zot sitiasion pou ameliore okour sa lane la. Mo kone se enn espwar ki sak lane zot pran, me inn ariv, mo krwar, ler pou bann zafer serye arive dan Moris, an term direksion gouvernman bizin pran pou reetablir enn lekilib sosial, enn lekilib zistis sosial, enn lekilib zistis istorik. E se donk sa nou mesaz ki nou pe kontigne dir, ki nou, nou pa pe abandone. Nou pe kontigne, nou ena bann vizion ki nou panse satisfer enn popilasion, ki enn popilasion natif afrikin ou enn popilasion bann imigran, nou ena lasolision. Nou toultan nou dir sa. E gouvernman pou bizin, a enn sertin moman, fer seki nou dir. Mesaz ki nou pou amenn avek zot, se ki nou pe ranforsi nou bann striktir pou nou amenn konba la pli bien. E tre prosennman, zot pou okouran bann devlopman ki nou pou fer. O nivo nou aksion internasional, li ankor pe kontigne, li pou kontigne. Nou deza ena linvitasion pou de trwa gran rankont internasional e nou pou reponn prezan, biensir. O nivo nasional, zot pou trouv nou inpe plis lor terin, pli pros avek zot, e nou pou ena bann konversasion, bann rankont fas a fas, pou ki nou kapav partaz pli bien nou bann aktivite e nou vizion. Li pa enn long mesaz pou le 1er zanvie, me enn mesaz ki touzour pans ver enn sosiete elarzi, kot nou respekte bann valer ek bann norm iniversel. A zot tou, gran dimoun, madam, misie, mamzel e lezanfan, mo swet, o non Gran Lekol Filozofi, enn tre bonn e erez ane. E nou pou avek zot. Mersi.